O'n i'n rili hoffi brifysgol ei hun ar y diwrnod agored, a wedyn o'n i'n teimlo bod yr adran Gymraeg yma yn siwto fi yn well na prifysgolion eraill, a cynnwys y cwrs hefyd yn swnio'n rili dda. Mae jyst lot o hwyl, mae wastad bobl rownd, mae pawb yn dod ymlaen yn rili dda. Ti'n dod ymlaen dy pawb yn gret, a mae lot o gyrraedd i gymdeithasu dy bob math o bobl o adrannau gwahanol ac o ardaloedd gwahanol, so mae'n just lot o hwyl, really. Fi'n rili joio modiwl defnyddio'r Gymraeg. Fi'n teimlo bod e'n rili... Mae'n ddefnyddiol o ran, mae'n helpu fi yn bob model arall fi'n neud hefyd. Mae'n bwydo mewn i popeth arall fi'n neud. Mae'n really practical. Fi'n dysgu sgiliau fi'n defnyddio tu fas i'r cwrs hefyd o bob dydd. Byddwn ni'n argymell bod bobl yn edrych ar y cwrs i ddechrau. A wedyn mae'n cael bod yn bwysig hefyd i ddeall bod bywyd prifysgol yn fwy na just y cwrs chi'n neud. A bod bywyd cymdeithasol a clybiau pethau gyrsiol falle gorfod dod yn ail, mae'n dal yn rhan bwysig iawn o'ch profiad chi a'ch bywyd chi yn y brifysgol. Felly mae'n bwysig bod chi'n edrych ar le sy'n mynd i'ch siwtio chi'n bersonol a ble chi'n teimlo chi'n mynd i gael y gorau mas o fyw yna a'ch bywyd personol chi yna. Felly i beidio just ffocysu ar y cwrs. Sa'n hollol siŵr eto, fi'n credu byddai'n neud unrhyw beth fi'n gallu aros ym Mangor mor hir os sy'n bosib. Fi'n meddwl falle byddai'n ymlaen i wneud yma gobeithio fi'n mwynhau. Fi'n mwynhau astudio fan hyn hefyd, felly jyst aros fan hyn mor hir o fi'n gallu fi'n credu a cael ymlaen i weithio.